Witam Państwa serdecznie. Tak naprawdę to będzie głównie o czerwiaku, ponieważ w innych nowotworach skóry biologia molekularna i osiągnięcia niespecjalnie przekładają się na wyniki w leczeniu. To, o czym chciałem Państwu powiedzieć na początek, to parę danych epidemiologicznych. Polska znajduje się wśród krajów o średnim ryzyku zachorowania na czerniaka, zarówno wśród kobiet, jak i u mężczyzn. To jest dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że tak jak w większości krajów zamieszkanych przez przedstawicieli rasy kaukaskiej, czyli cała w zasadzie północna półkula, obserwujemy znaczący wzrost liczby zachorowań i tak naprawdę dynamika tego wzrostu jest największa wśród wszystkich nowotworów złośliwych. W tej chwili w Polsce uważamy, że roczny wzrost liczby zachorowań na czerniaka to jest od 8 do 10%, a podwojenie liczby zachorowań następuje co dekadę. I to wynika głównie ze zmian behawioralnych, to znaczy po prostu ludzie się bogacą, coraz częściej wyjeżdżają w ciepłe kraje. Skóra przedstawicieli naszej rasy, może nie brzmi bardzo politycznie, ale tak jest, nie jest przyzwyczajona do dużych dawek ultrafioletu i tutaj zbieramy tego wyniki. Niestety śmiertelność u nas też wzrasta. To są krzywe śmiertelności z powodu, czy umieralności z powodu czerniaka u kobiet i u mężczyzn w Polsce. Szczęśliwie, jak Państwo widzicie, te dwie krzywe się separują, czyli coraz większy odsetek chorych udaje nam się wyleczyć. Na dole macie Państwo zgony, na górze zachorowania. I to widać także z tego przezrocza. To są wyniki z ostatniej dekady, wyniki leczenia chorych na czerniaka z ostatniej dekady ubiegłego stulecia, gdzie uzyskiwaliśmy bardzo kiepskie wyniki leczenia. W tej chwili to się poprawiło, około 80% kobiet i 70% prawie procent mężczyzn udaje nam się wyleczyć. I to nie są, nie wiem, szczęśliwie czy nieszczęśliwie, to nie jest skutkiem postępów biologii molekularnej, tylko po prostu jest to spowodowane wcześniejszym rozpoznawaniem, większą świadomością społeczną, wcześniejszym wycinaniem tego nowotworu. W dalszym ciągu niestety mamy dużo do zrobienia, bo proszę zwrócić uwagę, to są dane amerykańskie, aktualne. U nich zachorowalność powoli zaczyna wyhamowywać, natomiast cały czas zgony utrzymują się na stałym poziomie. Także są takie populacje w Europie, gdzie udaje się wyleczyć prawie 90% chorych na czerniaka i to głównie dzięki wczesnemu rozpoznawaniu, nie dzięki różnym wyrafinowanym technikom, które są nam dostępne. Także to jest na pewno dla Państwa też pole do popisu, żeby uświadamiać ludziom problem czerniaka. Dlatego, że jak Państwo widzicie z tego przezrocza, leczenie czerniaka jest to przede wszystkim leczenie chirurgiczne. Żeby doprowadzić chorego do wyleczenia całkowitego, musimy mu radykalnie wyciąć ognisko nowotworu. Im wcześniej to zrobimy na wcześniejszym stadium choroby, tym większe szanse na powodzenie. Proszę zwrócić uwagę, to jest schemat bardzo ogólny. Przede wszystkim ognisko pierwotne musi być radykalnie wycięte w przypadku przerzutów do węzłów skłonnych, także wykonujemy dosyć prostą operację chirurgiczną, jaką jest usunięcie regionalnego skóru chłonnego, a wszystkie te metody, o których zaraz będę mówił, są zarezerwowane przede wszystkim dla chorych, u których leczenie chirurgiczne nie może zostać zastosowane. Ze względu na zaawansowanie choroby, na mnogość czy wielkość nowotworu i wtedy zaczynamy chwytać się różnych takich właśnie technik z immunoterapii, biologii molekularnej i różnych technik bardziej eksperymentalnych. Co próbujemy stosować u chorych z zaawansowanym czerniakiem? Prób jest bardzo dużo. W tej chwili właściwie dominują dwie takie główne grupy. To jest immunoterapia, o której dzisiaj mówił nie będę, ale o tym należy pamiętać, bo to jest jedna z dwóch grup, które w tej chwili w ramach których obserwujemy znaczący postęp. Zresztą mówił już o tym pan profesor Kowalski, bo część tych leków się pokrywa i choćby nivolumab, który znajduje zastosowanie w raku płuca, najprawdopodobniej znajdzie zastosowanie także w czerniaku, ale mamy już zarejestrowane leki w ramach immunoterapii nieswoistej Ipilimumab, który jest w Polsce dostępny u chorych na czerniaka. No i to, na czym chciałbym się skupić, to są inhibitory kinaz, czyli to, o czym w zasadzie mówimy cały dzień dzisiaj. Przede wszystkim inhibitory zmutowanego genu podjednostki BRAF. To jest szlak sygnałowy, o którym już wspominał na początku pan profesor Siedlecki, jeden z głównych szlaków przewodzenia sygnału z zewnątrz komórki do jądra komórkowego, którego pobudzenie powoduje zwiększoną proliferację komórek nowotworu. Tutaj, jak Państwo widzicie, te schematy są bardzo różne. W czerniaku próbowano blokować bardzo różne białka cytoplazmatyczne na różnym poziomie. W tej chwili to wszystko raczej ma znaczenie historyczne lub jest wykorzystywane w badaniach klinicznych. To, co w tej chwili stosujemy i najprawdopodobniej w najbliższych latach będziemy stosować, to jest blokowanie tejże drogi sygnałowej prowadzącej od receptora błonowego do jądra komórkowego. I to jest to, na czym chciałbym się skupić.
Dlaczego to białko BRAF jest takie istotne? To jest jedna z podjednostek, podjednostka B białka RAF, które w tej ścieżce sygnałowej jest drugim z kolei białkiem licząc od błony komórkowej. Okazuje się, że ono jest dosyć często zmutowane u chorych na czerniaka. W polskiej populacji uważamy, że 60% czerniaków taką mutacją się charakteryzuje. Najczęściej jest to mutacja V600E, którą macie tu Państwo opisaną. To jest 90% tych mutacji ma taką charakterystykę, natomiast znanych jest ponad 100 innych mutacji. Niestety jest tak, że większość z nich nieprawidłowo tę ścieżkę sygnałową pobudza. Mało z tych mutacji wielki odsetek prowadzi do zahamowania tej ścieżki sygnałowej. Co ciekawe, różne mutacje różnie wpływają na biologię samego nowotworu. Tutaj chciałbym tylko pokazać, czy żebyście Państwo zwrócili uwagę, to jest cytat z badania klinicznego, ale proszę zwrócić uwagę, to są te niebieskie krzywe, to są grupy kontrolne, których przeżycie wyraźnie różni się w zależności od statusu mutacji, co wskazuje, że także rodzaj mutacji w ramach tego samego białka może wpływać na biologię nowotworu. Na razie nie wiemy, jak na to wpływać, akurat w czerniaku. W innych nowotworach już mamy takie pomysły. Sama obecność mutacji BRAF też nie jest bardzo dobrym czynnikiem rokowniczym. To są 3 krzywe, która pokazuje, to są chorzy, którzy mają taką mutację i są leczeni lekami, inhibitorami tego białka zmutowanego. To są chorzy, którzy mutacji nie mają i są leczeni inną metodą. A to są chorzy, którzy mają mutację i nie byli leczeni w żaden sposób i oni rokują najgorzej. Czyli jednym słowem, jeżeli ktoś ma czerniaka rozsianego i nie ma mutacji, to jeżeli nie znajdziemy dla niego leczenia, to jego rokowanie jest lepsze niż chorego, którego nie będziemy leczyli, a mutację posiada. Dlaczego tak jest, nie do końca wiadomo. No szczęśliwie ten problem jest zażegnany, bo mamy leki, dzięki którym możemy tych chorych wstawić na tą najwyższą krzywą i wtedy ich przeżycia zdecydowanie się poprawiają. W tej chwili w Polsce mamy dostępny w ramach refundacji selektywny inhibitor zmutowanego białka BRAF, to jest Vemurafenib. Nie jest to jedyny lek, innych powiem za chwilę, ale to mówię o nim na początku, ponieważ jest dostępny i refundowany i wszyscy chorzy, którzy taką mutację posiadają, mają zaawansowanego czerniaka, można myśleć o włączeniu ich do takiego leczenia. To są krzywe pokazujące czas wolny od progresji choroby. U chorych, którzy mutacje mają lek do stali w porównaniu z grupą kontrolną, te krzywe różnią się wyraźnie. To są schematy, to są krzywe z badania, które stało się podstawą rejestracji tego leku zarówno w Stanach, jak i w Europie. Tutaj macie Państwo obrazy z PET-CT przed leczeniem, te wszystkie tutaj zmiany guzowate, to jest czerniak w stadium rozsiewu. Wyraźnie ich aktywność biologiczna w PET-cie po leczeniu spadła. To samo jest w obrazach tomografii komputerowej, zmiany guzowate w płucach, które się niemal wycofały, zmiany w wątrobie, które są wyraźnie mniejsze, to jest zmiana przerzutowa w rzeczy, której tutaj też nie widać, aczkolwiek tutaj zasłonię to wygląda. Także na zmiany na skórze niestety ci chorzy, pomijając wszystko inne, miewają także bardzo pogorszoną jakość życia, co nie muszę nikomu udowadniać, że chory z takimi zmianami generalnie żyje mu się bardzo ciężko, po leczeniu Vemurafenibem te zmiany mogą ulec zmniejszeniu. Odsetek odpowiedzi jest bardzo wysoki, jak Państwo widzicie, na początku reaguje większość chorych, natomiast niestety ta odpowiedź nie jest wieczna, tak? To znaczy my jesteśmy w stanie tę chorobę ustabilizować na czas pewien, natomiast mniej więcej po 2 latach aktywność tego leku spada. To są również dane z badania klinicznego. W rzeczywistości, jeżeli to stosujemy do takich chorych, którzy przychodzą, zgłaszają się i spełniają kryteria, wyniki tego leczenia są nieco gorsze, ale mniej spektakularne. Warto powiedzieć, że w tej chwili dwuletnie przeżycie uzyskujemy na takim leczeniu kilkudziesięciu procent chorych, w zależności od leku, a przed wprowadzeniem tego typu leczenia średnie przeżycie chorych na 4. stopniu zaawansowania klinicznego czerniaka nie przekraczało 6 miesięcy, także jest to niewątpliwy postęp. Tutaj macie Państwo, nie jest to niestety leczenie absolutnie, że tak powiem, nietoksyczne. Tak? Tutaj macie Państwo wymienione działania niepożądane. To, na co zwracam, proszę zwrócić uwagę, to jest to, że te leki dają wyraźne działania niepożądane ze strony skóry. Także ci chorzy niestety nie wracają w takim potocznym rozumieniu do normalnego życia, tylko muszą uważać na bardzo wiele czynników, między innymi te leki powodują wyraźne uczulenie skóry na światło słoneczne, także one muszą używać filtrów, muszą się chronić przed słońcem. Drugim problemem jest to, że powstają inne niż czerniak nowotwory skóry.
Jaki jest tego mechanizm, nie wiemy, ale tak jest. Zazwyczaj są to raki płaskonabłonkowe skóry. Nazwa jest nieprzyjemna, ale tak naprawdę raki skóry szczęśliwie stanowią onkologiczną drobną galanterię, po prostu trzeba je wycinać. Tutaj są wypisane mechanizmy, które być może stoją, leżą u podłoża tego działania niepożądanego. Istnieje także podejrzenie, że remurafenib i podobne leki mogą także powodować powstawanie raków płaskonabłonkowych w innych lokalizacjach, takich jak drzewo ostrzelowe, przewód pokarmowy i narządy płciowe. To ryzyko nie jest wielkie, ale z tym się też trzeba liczyć. Także te leczenia onkologiczne nie są całkowicie, powiedzmy, nie pozbawione wad, tak? Ale tutaj dajemy coś za coś. W tej chwili istnieją kolejne leki na rynku. To jest cytat z badania z dabrafenibem, to jest inny inhibitor wybiórczy zmutowanego białka BRAF. Jak Państwo widzicie, te krzywe są dosyć podobne. To są przeżycia wolne od choroby, wyraźna prawie ponad dwukrotna poprawa w porównaniu z grupą kontrolną, która była leczona standardową chemioterapią w przypadku naczynniaka. Jak Państwo, to jest porównanie tych dwóch badań, to są tak zwane wykresy wodospadowe, tak, które pokazują obiektywną odpowiedź nowotworu różnych pacjentów. Jak Państwo widzicie, dla obu leków są one podobne, natomiast trochę jest inny profil toksyczności. To znaczy dabrafenib powoduje więcej gorączek, a mniej zmian skórnych. To jest kwestia wyboru. Tak naprawdę dabrafenib to jest niedostępny. Problem polega na tym, że jak Państwo widzieli z tych wszystkich krzywych, te krzywe po mniej więcej kilkunastu miesiącach mają tendencję do schodzenia się. To znaczy krzywe chorych leczonych lekiem i krzywe kontrolne, co wskazuje, że w pewnym momencie nowotwór zaczyna uczyć się, jak omijać nasze blokowanie proliferacji i zaczyna progresować. Oporność na te inhibitory może mieć różne podłoże. Najprawdopodobniej następuje jakaś reaktywacja tego szlaku kinaz, który Państwo widzieli, po prostu omija, komórka zaczyna uczyć się, jak ominąć zablokowane białko BRAF. Inne są wtórne mutacje, być może mutacje MEK, czyli białka znajdującego się poniżej w tej ścieżce sygnałowej mają znaczenie. To jest raczej, trzeba pewnie potraktować to przezrocze jako informacyjne, nie ma to większego znaczenia. Znaczenie ma to, że niestety odpowiedź na to leczenie nie jest odpowiedzią trwałą i wieczną. W związku z tym zastanawiamy się, w jaki sposób tym chorym pomagać dalej. Tak? Jeżeli wyczerpie się możliwość pojedynczego inhibitora, co by tu zrobić, żeby jednak temu choremu jeszcze coś zaproponować. Tak? Pomysłów jest kilka. Można zastosować inhibitor blokujący białko poniżej BRAF, czyli inhibitory MEK, o których zapowiem za chwilę, takie leki są. Terapia z przerwami, były próby, skuteczność tego jest wątpliwa. Połączenie z innym lekiem, to jest to, co wydaje się w tej chwili mieć chyba największe znaczenie i ma najlepszą pracę. I zastosowanie innego leku po BRAF, terapia sekwencyjna, również u niektórych chorych może mieć znaczenie, to jeszcze powiem o tym dwa słowa na samym końcu. Jeżeli chodzi o terapię sekwencyjne, znaczy terapię połączenie dwóch leków, ponieważ najczęściej wydaje się, że omijanie zablokowanego białka BRAF przez inhibitor następuje poprzez pobudzenie białka MEK, istnieją próby stosowania inhibitorów, jednoczasowego stosowania inhibitorów na dwóch poziomach tejże ścieżki sygnałowej. Jak Państwo widzicie, takie leki istnieją. Znaczy, o ile remurafenib jest zarejestrowany w Polsce, dabrafenib jest zarejestrowany w Europie i w Stanach, wiadomo, ale tutaj już są kolejne leki, które mogą być stosowane do blokowania białka MEK. W tej chwili wydaje się, że największą skuteczność i najbardziej korzystne wyniki uzyskujemy przez zastosowanie blokowania na dwóch poziomach jednocześnie i to są z tegorocznego ASCO doniesienia pokazujące, że takie kombinacje mają znaczenie. Tutaj jest proszę porównanie dabrafenibu z trametinibem, gdzie zarówno czas wolny od progresji choroby jest wyraźnie wydłużony. Tutaj to także jest wydłużony prawie o 15%, ale także całkowite dwuletnie przeżycia wydają się lepsze na kombinacji. Proszę zwrócić uwagę, 42 w porównaniu z 51%. To jest zdecydowanie lepsze. Co ciekawe, zastosowanie kombinacji lekowej jednoczasowe
zmniejsza ryzyko przynajmniej części działań niepożądanych. Najprawdopodobniej dlatego, że te działania niepożądane wynikają właśnie z tego nieprawidłowego czy nadmiernego pobudzenia innych tej ścieżki sygnałowej na różnych poziomach. Jeżeli ją zablokujemy na kilku poziomach, no to te działania niepożądane będą mniejsze. Także najprawdopodobniej powoli stajemy się świadkami tego, że powstaje jakiś nowy standard leczenia u chorych na zaawansowanego czerniaka. Także jak to będzie wyglądało? Tutaj sytuacja jest dynamiczna, bo to, co Państwu pokazuję przez ostatnie parę minut, to jest kwestia ostatnich tam powiedzmy 5 lat. Tak? Benurapenik i to wszystko to jest całkiem świeża historia. Do tego jeszcze dochodzi immunoterapia, o której tutaj nie mówię, bo nie jest to tematem tej prezentacji, natomiast no, warto wiedzieć, że to także ma znaczenie. W tej chwili dysponujemy przeciwciałem anty-CTLA4, to jest nieselektywna immunoterapia pobudzająca układ immunologiczny, ale no, liczają się za nami przynajmniej dwa inhibitory receptorów anty-PD1, które też mają charakter immunoterapii. I na pewno znajdą one zastosowanie przede wszystkim u tych chorych, u których nie ma mutacji w białku BRAF, bo u tych, u których mutacja występuje, no to najprawdopodobniej będziemy stosowali leczenie skojarzone inhibitorami na wielu poziomach. Także no, warto o tym wiedzieć o tyle, że to się zdecydowanie zmienia, natomiast to, do czego chcielibyśmy dążyć, to to, żeby do tych wszystkich osiągnięć, czyli mówiąc w skrócie, żebyśmy nie musieli korzystać u chorych na czerniaka z osiągnięć biologii molekularnej, immunoterapii, znaczy najlepiej wykrywać czerniaki wczesne, ponieważ wyniki są najlepsze, bo może nie podkreśliłem tego na początku, ale leczenie zarówno immunoterapia, jak i leczenie inhibitorami białka BRAF czy MEK u chorych na czerniaka ma znaczenie paliatywne, to znaczy znowu to jest to samo, o czym mówił Pan Profesor Kowalski, braku płuca, przedłużamy przeżycie, staramy się poprawić jakość tego przeżycia, natomiast uzyskanie trwałego wyleczenia, czyli całkowitej remisji tego czerniaka w takim stadium zaawansowania jest właściwie niemożliwe. A jest tak, że w tym roku najprawdopodobniej w Polsce 1200 chorych na umrze na czerniaka w Polsce. Państwo macie jakieś